Testing, testing. Iwe ngang upwe kan omusomus ngenikemi fan iten ach poputa me nge ifa, sipwe kan ekis chok mut ngeni pwan ewe pastor an epwe, ika ewe speaker non ei pwinin an epwe pwan tourochuto. Mak ngeni ei era ina iei epwene sesati ngeni aka ese ennet ika a fen nom nemenem aka iei. Ngang upwe tingor ngeni chiechiach kana meinisin, ion mi chiwen nonnom nukun na, ika mi wor aramas non ach ena fellowship hall ika ach kana nenien mour ika ouse mochen oupwene feito ikei, tonong non ach ei wenipin pwe sipwene poputani ach fan non ei pwinin. Pwan upwe kan pwan tingor sefan ngeni ekkana chiechiach mi chiwen nom nukun Kinter, Serafo, meinisin ouse mochen oupwene kan achocho ngeni ach ei wenipin pwe sipwene poputani ach angangen pin ngeni Kot. Me mwen ach sipwe tonong ei ach program ren masouen non ei pwinin, iwe ua kan pwan aucheani ai upwe pwan annean ngenikich kokkotun ach program ren non ei pwinin. Okay, iwe, chon atetten iwe epwene wisen pwan ioteki poputan ach fan. Iwe chon wisen uwei ach song service non ei pwinin iwe an Nitie famini. An Nitie famini. Nitie and family. Oh, mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe nouch chon afanafan ngenikich non ei pwinin ewe Pastor Rylan. Pastor Rylan, nouch ewe pastor mi nonnom, ina epwe etto ua, usap era mi nonnom nge me mwan. Nouch ewe pastor me mwan. I epwe wisen afanafan ngenikich. Use mochen ngang upwe kan pwan tingor sefan, tingor pwetete ngenikich meinisin, ouse mochen oupwene kan feito. Feito ngeni ach nenien fan pwe sipwene poputani pwan ach fan. Ouse mochen kan pwan ausening ngeni ach kokko, pwe epwe namot pwan ach, ifan, pwisin wata ena itenap ngenikich, rongosich ngeni kokkoch, me pwan angang fengen non tong. Ouse mochen kan pwan tingor sefan ngenikich meinisin, ekkana oua chiwen nom nukun na, oupwene achocho pwe sipwene poputani ach service. Tonong non ach ei fan pwe sipwene poputani ach fan. Ai nuku mi auchea ai upwe fen pwan wau ren tettenin nesosor pwe sipwe chok monneta ngeni. Ren chon uwei nesor ewe 14. 14 nesor. Okay. 14 nesor. Ha? Oh. 15 ikenai? 13 ikenai. Oh, iwe, ren morning service ei. Ren morning service iwe, ai famini a wisen uwei ach music. Ach kon. Ai famini a wisen uwei ach song service nesor. Iwe, ita sia era nge Aki, ita epwe ani ewe children's story nge pokiten ese nom, esap nonnom nefinach, iwe ngang upwene kan namanam tekia me tingor ngeni inach emon ren Nitie. Ika en mi kan pwapwaiti om kopwene wisen ani children's story nesor, ren nesosor. Kinisou chapur. Kinisou, kinisou. Kinisou chapur. Iwe, a ina, ai famini a wisen emweni song service. Esap chok ai famini nge me ion epwe mochen uta pwan fitikich me kon. You're very welcome. Ese pwan ipinipin ngeni ai chok famini. Okay. Iwe, Teionin, Teionin. Teionin, Teionin. Ifa iwe, Teionin, can you bring me the guitar inside? Wato ewe guitar ka sipwene uno me kon. O sipwene poputani ach chufengen ren, ika ach fan fengen ren iotek. Ngang upwe kan tingor, ika ouse mochen, sipwe kan tumunu nouch kei, emwen a reto ngeni ach imwenipin. Upwe pwan sefaniti me niwiniti met si ereni poputan ewe. Ika nge mi wor efoch waimw nge sipwe achocho won pwe sipwe sa ngeni ewe neni ren manau esemuch. Iwe ion me neich e mochen epwe nikitati an famini pwe esap tota won nawa? Ese wor. Pwan ina usun chok porausach ren ikenai. Met ei si kaeo fengen won. Si feito ikei pwe sipwe kaeo ach sipwe tong fengen nefinach me pwan anneasochis. Akkaewin ach sipwe anneasochis ngeni Kot. Iwe sia anean ngang mwo ita pwe wesewesen pwan sukkoch netipach fengen an epwe wor anneasochis me, ifa, tong fengen nefinach. Iwe sipwene poputani ach worship ren iotek, mwirin ach iotek iwe ua tingor ngeni Nitie. Esap chok Nitie chok pwe me ion epwe mochen chieneni Nitie me kon, iwe pwan feito aninis me kon. All right, let's pray. Sia iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, sia kinisou mwareituk ren om tong me umoumoch ngenikem. Kinisou ren manau apochokun me kokkotun eu me eu ran, ekkewe urumot ika event en mi pwan efisi ngeni noum kei semirit, pwan ekkewe mongon ngun me mongon inis en mi pwan ineti ngenikem. Kinisou ngonuk Jiowa Kot non nang. Non ei kinikinin fansoun ai ua pwan amonnata netipem pwe ai upwene pwan receive ewe mongon ngun. Kose mochen mind kopwene pwan fang ngenikem Ngun mi Fel pwe epwe amonnata netipem me ekiekim. Kose mochen ngang upwe pwan tingor ngonuk pwan ren ewe chok tingor ren an ewe mi ngau angang, ika an ewe chon u ngonuk angang. Sokkopaten ekiek, ekiekin an epwe wanong tipefesen. Ika ekiek mi ngau, ewe chon u ngonuk epwe wanong nefinem, ua claim non iten Jises Kraist. Kose mochen, Semei Kot non nang, kopwe asuwono senikem. Asuwono seni am ekiek, pwan asuwono seni netipem. Kose mochen kopwe efeiochu ei fansoun chiechi fengen me kaeo fengen om kapas me chiechi fengen me kon fengen. Kot, pun epwe eu sweet aroma ngonuk ika epwe ketiw me reom. Nge epwe eu feioch ngeni emon me emon am seni noum kei semirit tori am kei ua mukono. Bless this experience that we have shared together. Anisikem pun aipwe manaueni usun met en ka aiti ngenikem non ewe itenap ka fini ngenikem, pun aipwe angang fengen non tong pwan rongosich ngeni kokko. Kinisou Semei Kot non nang, ikkei ach iotek ngonuk me ach tingor non iten Jises Kraist, omusano ach tipis. Amen. Right, iwe kinisou chapur. Epwe ne fansoun ren Sister Nitie, pwan ngeni ese pwan nifinifin ion chon mochen me anisi Sister Nitie ren song service. How you adjust that thing? Fokkun kinisou chok ngeni Kot ren an ei ngasangasan manau mi fang ngenikich seni nepoputan ach we fori ach ei chiechi fengen tori non ei pwinin. Fokkun kinisou chapur. Iwe sipwe kon fengen ewe ekkana ra mettoch meinisin mi an ei ngasangas. Amen, amen. Kot ka attoko mesen netipei, ei pwapwa fiti sirichelin mesei. Ei weites me riaffou ka angei seniei. Nupwen om kapas a wor non netipei, ua mefi pwe ngang emon mi auchea. Ka finiei non om chen non Jises Kraist, o iei popun ngang upwe fokkun mwareituk. Mwareituk, mwareituk, ei Kot mi napanap. Nupwen om kapas a wor non netipei, ua mefi pwe ngang emon mi auchea. Ka finiei non om chen non Jises Kraist, iei popun ngang upwe fokkun mwareituk. Mwareituk, mwareituk, ei Kot mi napanap. Kinisou chapur. Kinisou chapur ngenikemi Sister Nitie me famini, nouch kewe pwan Brother Ichio. Kinisou ren ewe song service sia men mefi mokutukutun ach, ika netipach me ach manauen ngun ren ekkewe mwirin kapasen Kot non kon. Fokkun mwareiti Kot, mwareiti Kot. Non ei kinikinin fansoun iwe sipwene pwan angei pekin testimony. Pekin testimony. Ion e wor an testimony nge e mochen epwe share nefinach iwe iei fansoun. Ngang upwe kan tingor ngeni emon nouch kan ese pwan nifinifin iei chok mochen volunteer epwe kan anisikich me pass this mic out. Can someone please? Thank you. Thank you, Kaden. Iwe, eitata poum, raise your hand and then Kaden will pass you the mic. It's good, it's good. Iwe, fokkun kinisou, mwareiti ewe chon etetten, pwan kinisou ngeni Kot ren ei manau me pochokun a fang ngeniei, pwan ngenikich meinisin o kich kei sia nonnom non ei ran, omusano, ei fan men mei pin me auchea, Kot, pokiten chok an ei tong me umoumoch ngenikich, sia pochokun me pwan manau. Ngang upwe sopweno ai we testimony non ewe ran, iwe atun ua amochati chok, use fokkun mina tori an epwe muchuno pwe faniten ua fori ekkoch repwe pwan kuchunong ne ura ar. Iwe, kinisou ngeni Kot pwe nouch we speaker a war, ina i a tonong, Ngang upwene sopweno ne, non ai ua tori Guam, ua seni Chuuk, ngang ua tori Guam nge ese kefou mo kapa uwei seni Chuuk ngeni Guam. Zero. Wenenen zero balance, ika efeseni ese koru wefek. Ngang upwe pwan tikeri fonuach ewe Guam, faniten mei wor emon Seventh Day Adventist, upwe ura, i emon, ifa iten en kan ani contract, usun nikinik contractor ika. Iwe iten ei mwan itan Angel Marcus. Iwe, ina i ewe mwan e monau noum tikit me Chuuk tori Guam. Ina popun aua tori Guam. Non fokkun am asounepek, pun ese wor met ai pwan uwei ngeni ei fonu Guam. Iwe, aua nonnom, aua nom Tetito, sap Chico nge Tetito, Wistic Road, nan, e nom nukanapen Chico me Tetito, nefinen Chico me Tetito, anaia, iwe ua nom anaia nepoputan am aua karen etu me Chuuk. Iwe, non aua poputa, aua kan, ina pwe ew maram ru, ina pwe arapakan esop ier, ier mi wor ei fonu Guam, nge aua fen angang, aua kunokun am angang, aua angang ren an ewe sukun GAA. Am aua angang chon atake, nge am fori ew atake senior. Am me ewe, non atun, iwe, ngang mi chiwen nom non kiroch, en rochopwak, use mwo tonong non ei saramen Jises. Pwe kewe mokutukutun ei fonufan, iwe ngang mi chiwen angei ren usupwa, unumi sakau, pwan met kewe ngang mi chiwen angei, iwe. No, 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 aua kan nonnom fan iteiten Sapat, ua kan pwan me aier, ua uta aier, ua rongorong afanafan. Iwe, me anaia, ua pwan me ita ewe souneng. Iwe, ua kan pwan poputa ne anneani nouch kei Paipen. Aua kan fen, nenien am we fen, ai kan fen non ach na clinic ipau, ai kan fen fan am kewe chon Chuuk. Noum we, pwe ra soupetak, non atun, ka pwe kuna Kinsor Iposi, ina i noum we soupetak non atun. Ir me Rufino me, iwe, upwe era non atun, ngang emon soukoa, nge ir ra soupetak. Fokkun meni esap pwan much pwe wesewesen nangattam ai nom won ei fonu seni 2000 tori iea 2023. A 23 ier, ieri won ei fonu Guam. Iwe, non ei koukun 23 ier, nge ngang emon souneng mi nipwakingaw, use mwo fokkun unusoch non manauen ai souneng. Ngang mi chiwen chok ekis nom non kiroch, use mwo fokkun tonong non saram. Iei ai kinisou ngeni Kot pwe meni chok fokkun tongei, ese mochen upwe poutuno. Amen. Pwe ina ach na itenap, eh? Amen. Iwe, pwan ewe wokisin non puken Ioanes sopun 3 iwe, wokisin 7 ewe, ewe a fangeno noun we anaemon, eh? Iwe, ina na ua kan pwan me chechemeni, iwe ina pun ua kan pwan ura ngenikich sipwe fokkun pwan chechemeni na wokisin non Paipen. Me chommong wokisin non Paipen, nge ngang emon use kon pwan fokkun chechemeni, ua chechemeni ika u suki ua anneani. Iei ka pwan ai nipwakingau, ngang fokkun emon mi nipwakingau, ua chok fokkun nipwakoch ren ei koukun Kot a fang ngeniei. Amen, amen. Iwe, ese fakkun akarap ai testimony. Ina pun upwene chok pwan nom pokusapwei, pun kich me chommong, nge oupwe kapwa iei. Kinisou, iei ukukun. Kinisou chapur. Kinisou, kinisou chapur. Iwe, pokiten a war nouch ei speaker nge sipwe chok pwan achocho ngeni sipwe nom within our time frame ren ach worship. Upwene chok angei emon nusun. Emon nusun chon testimony. Iei chok a mochen epwe pwan aporausa testimony, ita pwe uwe nouch ena ewe keiten epwe wisen ngonuk en mic. Oh, Derrickson. Okay, come up here. Feito. Feito, feito. Met kewe chok kopwe aporausa? Esri mami. Met ena? Mami. Efe. Sapatak. Sapatak. Jesus loves you. Jesus. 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 Loves you. Loves you. Loves you. Thank you. Kinisou, kinisou chapur Derrickson. Thank you. Okay. Let me just share with you a short testimony. Ina pun non ai ua wes me high school usun ua pwan wes ewe college me non Weno. Ewe ra kan ita ngeni COM, use sinei ika met itan ikenai. Iwe, me fouten me serafo. Ua me ufouf, nounou sus, foutei pwe upwene no kuno. Ua feitiw seni neim, tiketi ren ewe fan, wichap ra kan ita ngeni Kaneni. Ua neneu non ewe sat mi wor ewe kukkunun at ina pwe chok ochena 3 ika 4 ierin. Nge mi wor an ewe uncle, met ewe an ewe uncle e tanecheno ren iwe ese afanni noun ewe at. Iwe, fefetani iwe ita upwe feitiw non ewe sopw ra kan ita ngeni Niewe, ita upwe no kukunou. Iwe nupwen ua fetatiw won ewe an, ua neneu ua kuna ewe semirit nge a itita poun nge a resin ita achocho ngeni an epwe tuta seni ewe me non ewe sat. Iwe, inisi a mwitir me ita sau ngeni pun upwe anisi ewe semirit. Ua sau, ita upwe turunong non ewe sat, ua neti ua kuna ekkewe sus mi chok chiwen nimenimoch. Ua keran chok wes me nimetir. Upwe ne fokkun achocho ngeni ekkei sus nge ita upwe no kukunou Niewe. Ua usun ita nge mi pwan fitu seken ai we ita no ua, ma ien nein ei manau me nei ekkei sus re auchea. Ua moteno ua ekau ewe at, kunu sefan, an ewe uncle ese pwan sinei met ewe e fis. Ua ekati ena at nge upwe kan tetteni pwini. Tetteni pwina ua ekati won ewe oror. Ua ereni, ai upwe ne feino nge ua niwinta, niwiniti neim. Fast forward ngeni last year, ua kuna sasingin ewe at nge a emon anuon. A wesewesen mwanoch, i mi afkes Hawaii. Mwanoch, mwanen mong attam. Iwe pwan i emon bodybuilder. Iwe ua kan akkotona sasingin ewe at ewe ua chechemeni nge iwe i ewe Kot a anisi ai upwe save-ini me non ewe konik. Iwe ien met ewe a kan tonong non ekieki. Ei at meni esap tongeni sinei ika chechemeni pwe mi wor ei fansoun ngang ua anisi pwe e kau me non ewe konik. Meni esap tongeni sinei. Iwe met ua kan anneani pwe ina ita fan eu ena at epwe sinei nge Kot a men umoumoch ngeni. Ina ita epwe sinei nge Kot a men umoumoch ngeni. Pun fetan iwe, fetan ai upwe no kukkunou. Nge meni Kot, usap wara nge meni. Nge Kot ewe a aiti won ewe an. Non ewe fansoun ewe semirit ita epwe ne wor. Pwe fan iten epwe mochen ngang upwe wisen amanaua ewe semirit. Ina ita emon me emon kich sipwe pwan aramot ach fansoun me fori met mi murinno. Esap fan iten ach sipwe ika kicheno. Nge fan iten an Kot epwe nounou kich non an angang. Mei pung my brother Ichio iwe era nge i mi chok chiwen kekkewe non ei manau. Nge kapas wenechar ese wor emon me neich epwe pung ika epwe unusoch. Kich meinisin chon kekkewe. Jises a ita ngeni ekkewe 12 efinir disciples. Wewe disciples chon kaeo. Iwe ika pwe sipwe pwan netipeni, netipen emon disciple, emon chon kaeo, iwe epwe pwan wor tipetekison non netipach. Ach sipwe pwan willing me etiwa pwe we are not perfect, but we are disciples of Christ. Kich mi chiwen chok kekkewe. Iwe, pwan omusano tipis ren nangatam pwan ach poraus nefinach. Sipwene anukunuki ekiekich me netipach non ei fansoun. Ach sipwene etiwanong noun Kot chon angang ren Pastor Ryland Kuartei. Ei anuon iwe, a pupunu, pupunu a fin masan, usun a unumon nour nengin. Unumon nour nengin. Iwe pwan i nouch pastor me nom non kewe ier sia nukusokun, och ena fen 3 ier ika sia nukusokun, i nouch pastor ikeia. Iwe kinisou ngeni Kot pun pwe sia tingorei an epwe etto share kapasen Kot ngenikich. Iwe i mi wesewesen pwapwaiti. Pun ika ouse chechemeni pwan i emon chon ikkiotek fan itach tori ikenai. I chon anisikich me amara pwan ifa anukunuku pwan ach ei Chuukese group me non Agat Church. Iwe non ei kinikinin fansoun sipwene etiwanong Pastor Ryland Kuartei. This is your time. And Pastor epwe wata noun na computer. Iwe upwe wochek fite ikena pwe aipwe sotuni me hook up-ini noun na computer. All right, we'll see if it works. Okay. It's right here. All right. Let's press it to my computer. It's not plugged in. There, it's right there. I think so. But I don't see the button to turn it on. So maybe I know they were using Sabbath, but it didn't work. Oh, what is this? Want me to try both? Oh, that's the output, huh? Okay. Test, test. It looks like it's gonna work. Okay. Yay. Try unplugging your computer. Just reset it one more time. Let me just try it one more time. Okay, we should be good. So it's showing this, but it just needs to, I think I'm seeing, so it's connected. It's picking it up. We're not connected. So my computer shows like that, but then I think, 'cause Okay. I have it. Maybe the line. No, the line is terrible. Oh, it finally turned on. Yeah. 'Cause we have to plug it here. Oh. What's this one? What's this? That's audio. Like this. Is that right? It's output. Yeah. What's this one? I think we're in the correct setting. Yeah, I mean, or is it the other way? Maybe, maybe. That's okay. Omo ka chok mut ngeni kom chok ekis fansoun. Let me do it. Good. Sometimes for sure we're And then just get back. Oh, there. Oh, there, there. So it's working. Wait. Pwan omusano tipis seni kanei. Upwene kan pwan niwin sefani se kan ekkei, ei bar nge riaka. Sise kan pwan naf ngeni ekkei pisek iwe. Sia kan chok asesen fetan me, mina fetan ei chok pouch iwe, chunguri iwe. Onneta. All right. All right, ready? So, good evening, everyone. Nepwong annim meinisin. I just want to once again thank you so much for inviting me to come and speak. Ua kan chok pwan mochen pwan apasach kinisou ngenikemi ren pwan ami mut ngenikich ewe pwan etto sa pwan wisen afanafan ngenikich non ei fansoun. You gotta forgive me, I'm a little bit sick, so my voice is a little bit low, and so I'll try to make sure that the message is clear. But yeah, I just want to let you know that right now that's why my voice is different. But I want to thank you for IT, Elder Maverick, for also setting it up. Iwe, are ka pwan chok omusomus ngenikich ren ngingich non ei pwinin esap kon fatafatoch pokiten kich mi kan ekis weningau. Nge sipwe achocho ngeni me affata uchu, ika atoura uchu kapasen Kot ngenikich non ei pwinin iwe, e kan chok pwan era nge kinisou ngeni. Eita ngeni pwe ngang emon IT nge menni, esap pwe ngang emon IT pun sia fen kan era kich kan para nge riaka. So I was told that your theme is having to deal with love, but as well as, you know, what's our mission? What are we to do? And maybe you can say it, like, precisely, but that was kind of what I got with the Yes. Iwe, ngang ua rongorong pun ami oua finata pun itenapen ami ei camp out nge a nongonong won tong me anneasochis. Tong me anneasochis. So I wanted to kind of share some messages that I'm hoping would be an encouragement for those of you who've been in the faith, but also for maybe those coming in who are new, that you can see that you're not alone. If you feel like you've been alone, that you've left everything, you follow God, but you're wondering what's there, hopefully this is an encouraging message to you. Iwe, non ei pwinin sipwe fakkun achocho ngeni ach sipwe share met Kot a ngenikich nge sia anean nge ifa epwe anisi kich ekkewe sia minen nom, pwan ngenikich ekkei minafonong, ika epwe mi wor minafo nefinach. Iwe, akkaewin ngenikich ion mi mefi nge mi toau non seni Kot. Sia anean pun ei message nge epwe awora ngonuk sefan pwan om epinukunuk. I want to tell a story before we go into prayer. Upwe aporausa och story me mwen ach sipwe tonong non iotek. There were three men, they were sitting around, and it was given to them that they were to go to a certain place. And once they are there, they were to do a certain job, and then they were to finally return. So three men, given one mission. Iwe, mi wor porausen unumon mwan. Ekkei unumon mwan, era mi wor ar na mission repwe fori. Repwe etino non ena eu neni. Iwe nupwen ra wesi ar na mission ika wiser ena, iwe repwe niwin sefan ngeni nenier ewe. The first man, he was going and he was riding a horse, but he turned around because his horse fell down, broke a leg, broke a foot, and said, "I cannot go. I'm gonna go back." Iwe, era ewe ewin mwan a tota won ewe oris. Nge nupwen a seseno, era won ewe oris a turunong iwe a kup efoch pechen. Iwe, ewe anuon ika ewe mwan a era, iwe use chiwen tongeni upwe feino neniei ina, upwe niwin sefan, upwe niwiniti neniei. The second man, he was ambushed. Some bikers came and decided to beat him up, and he got injured in his neck. And so he said, "You know what? I can't go any further. I'm gonna turn around. I'm gonna go back." Iwe, ewe ruemon mwan a sewa won ewe oris, nge eu kumien chon wou pasiken ika scooter ra eto iwe ra awata fengeni. Iwe a fingau mwirin won. Iwe a pwan pwisin kota ngeni, iwe upwe niwiniti sefan nei pun ua feiengau. The third man, he made it. But when he arrived at the place he was supposed to be, he was bleeding, he was battered, he was beaten. You can tell that he had a rough journey, but he made it. Nge ewe anumonun mwan, era a feito, a tikeri ewe neni an re tinano pwe epwe no ia. Nge era nupwen ra nengeni ewe anumonun mwan, iwe era kich mi kuna esisinen an aramas awata, pwe mi fokkun kus cham non awan me pwotun mei feiengau. Nge inamo, nge mi chok achocho me no ngeni ian ewe epwe tori ia. He had arrived way later than the time he was supposed to be, but he made it. And covered in blood, he apologized. He told the people and said, "I'm sorry for my delay. You know, in my defense, this is why it took me longer than he had hoped to be." Iwe, era ewe anuon ika ewe mwan a feito, iwe ekkewe aramas me non ewe neni ra kuna, nge a pwonuno unusen inisin recha. Iwe fen pwan i emang me nein ekkewe ruemon me sipwe era nge etiw ika fetaniw. I sai won me sai. Iwe nge ra kan ereni chon ewe neni nge omusano ai tipis ren ai ua maketo ikei ia nge ua chok achochoto pwe upwe tori ngeni ikei. So he started explaining that he had been captured and he was hurt, that he had lost his horse, and so because he lost his horse, he had to walk all the way till he finally made it. Iwe ra poputa me awewe ngeni ekkewe aramas met popun an mang. Pun era a poutuno seni won ewe oris. Iwe pokiten a poutuno won ewe oris iwe a chok fetan seni ikewe ia a lusuni ia won ewe oris tori ewe neni. He made it despite all the injuries, despite the scars, besides everything, losing his horse. He could have given up like the other two, but he still pressed forward till he made it. Ewe mwan A tour ngeni ikewe ia epwe no ia, nap seni ekkewe ruemon. Nge mi pwan nonno met e fisi ngeni. Aramas ir mi pwan awata, won ewe oris ese chiwen nom ren, nge inamo, nge mi chok achocho me fetan ngeni ewe neni pwe epwe tour ngeni ikewe ia epwe no ia. We'll come back to this story, but let's go in prayer. Sipwe iotek. Go ahead. Father God Almighty, Lord, once again we come before you and we want to thank you, Lord. Kinisou chapur. Lord, you know that we love you so much, and we thank you so much for being with us. And at this moment, Lord, we ask for wisdom, we ask for discernment, we ask for understanding as we seek your word and what you want us to learn. Lord, I ask that you hide me and Maverick behind the cross. Let it be that your people, Lord, are able to hear the message from you. It's not Maverick, it's not me, but you and you alone. We love you so much. We pray all these things in Jesus Christ's name. Amen. I'm going to read some stats. This is pertaining to some pastors that were in the States, but this was a wife of a pastor, and she explained the stress that he was putting on the family. And you want me to read it, or you want to say that? Or just rephrase and I'll just Okay. So as his pastoral responsibilities increased, as he was busy with the church, as he continued working in the church, his time at home became less and less. It got to the point where his wife, as you can read, said, "Resentment rose up in me against all those people who needed him." His family needed him too, but our needs seemed to be low on the totem pole. I started to nag. So she's pretty much telling him, "I can't take this anymore." Or she'd cry and, "Why aren't you ever home?" Or she'd even say, "Don't you know the children need you?" Iwe, era anon emon fefin, ika porausen emon fefin punuen emon wanporon ika emon pastor. A porausa usun an riaffou ika weires pokiten punuan ewe, ewe pastor, e fen kukkun ar fansoun ngeni me noun kewe, nge e fen nap ika watte ar fansoun ngeni ekkoch. Iwe, ewe fefin ika punuen ewe pastor a poputa me riaffou pun ese naf ar fansoun ngeni nour kewe. Iwe osukosuken ar famini e no ngeni choun ewe fefin. Nge punuan ewe ika ewe pastor iwe a pisi ngeni sokkopaten aramas. You have 20% of pastors who agree that their family resents the demands of pastoral. In other words, there's 20%, when they did the survey, 20% of the pastors they interviewed said that their family hated or kind of felt like bitter because they were always so involved with ministry versus the family. Iwe mei wor ekkoch survey ngeni ekkan wanporon ika pastor, iwe ra kuna pun 20% ika 20% me nein ekkewe pastor ra apasa nge punuer kewe ra song ngenir fan iten enap ar fansoun ngeni ekkoch, nge kukkun ar fansoun ngeni pwisin ar famini. Among, again, those surveyed, there were 35% who agreed that the ministry demanded, the ministry demands or everything to do with ministry, church, it kept them from spending time with their family. So 35 of them, 35% said, yeah, they felt that because of ministry, I could not spend time with my family. Iwe era 35% me nein ekkewe pastor ra apasa nge mei pung, am angang usun pastor, iwe erik ua erika esenipa ngenikem am epwe fen toau seni am famini, esap naf am fansoun ngeni am famini, nge e fen chocho am fansoun ngeni aramas. 48% said that they feel that the demand of ministry are greater than they can handle. So among all, let's say if there was 300 or how many of those that were interviewed or surveyed, 48% said that they felt that it was so much more above than what they can handle. Iwe era 48% me nein ekkewe pastor ra apasa nge ar angang a kon watte, rese kon chiwen tongeni ar repwe handle-ini. Among those same 54, so this is already half, more than half, of them said that being a pastor is overwhelming, frequently overwhelming. Iwe, nap seni esop me nein ekkewe pastor, 54%, ra apasa nge ika kopwe emon pastor, iwe om angang a men wesewesen ena kapas overwhelming ika epekus ika watte. And you have 84% who felt they must be on call 24 hours a day. In other words, they felt that even if they're taking a vacation, even if they're resting, even if they're with family, they always had to be ready in case someone called them 24 hours a day. Iwe era pwe 84% ika napengeni unusen ekkewe pastor, iwe ra apasa nge ese fen wor ar fansoun ngaseta ika asoso. Pun och ar nonnom nge emon chon ar mwichefen a kokkorir epwe etto anisi, ika ua niten, ika kose mochen kopwe etto anisi. Now, remember what I started out with this, right? I said that this was a message of encouragement. We talked about how the man, despite losing his horse, despite being injured, still made it to the end. So keep that in mind as we're going this way, yeah? Iwe chechemeni, nepoputan, iwe sia kapasen ekkewe unumon mwan. Nge emon me neir e tour ngeni ikewe ia repwe no ia. Chechemeni pwe sipwe era nge non ei pwinin, iwe ei afanafan sia aneani nge epwe encourage-ini emon me emon kich. So let's go into the Bible. Iwe sipwe ne tonong non nouch Paipen. This one we're going, excuse me, to John. What is this? My daughters are putting stuff in my Bible. We're going to John chapter 4. Sipwe no ngeni non nouch Paipen, Jon sopun 4. I think that, hold on. Jon sopun 4. John, John, John. 'Cause I didn't put it in. It is, yeah, the beginning. We're gonna read all the way to, we'll do 28. Oh, I mean, yeah, 28, all the way to 28. Iwe, Jon sopun 4, wokisin 1 ngeni 28. Ion e mochen epwe anneani ngenikich? Oh, iwe, kinisou brother Gio. Iwe iei met, Jon sopun 4 wokisin 1 ngeni 28, met chommong. Iwe iei met era, iwe ewe Ngun mi Fel ika Ngun a emwenano Jises non ewe fonupon pwe epwe churi sossot me ren ewe Setan. 2, mwirin an echikipin non 40 ran me 40 pwin, ese mwo mongo och mettoch o a mefi echik. Iwe, Setan a feino re, oh, sorry. Anneani fantik. Ousano, ua fokkun anneani non puken Matiu. Iwe iei met, sopun 4 wokisin 1 ngeni 28, era, ekkewe Farisi ra rong pwe Jises a papataisi o sounengano chommong aramas nap seni John. Wokisin 2, iwe Jises ese mwo papataisi emon, nge noun kewe chok chon kaeo ra wisen papatais. Wokisin 3 me 4, iwe nupwen Jises a rong met ra ura, a fetan seni Jutea ika Juta, o a fetanno non Samaria, pwe epwe niwinsefanino ngeni Kalini. Iwe a feino non Samaria, a fori eu kukkun teninim itan Saichar ika Sichar, ei neni ese toau seni ewe fonu Jakob a ngeni noun we Joseph. Chonun Jakob we ito a nom ikewe ie, nge Jises a pekus ren an we sai, iwe a mottiw unukun ewe ito, a arapakan non awas. Emon fefin, oh, sorry, emon fin Samaria a feito pwe epwe etit ika ufuf konik, nge Jises a tungor ngeni, kese mochen upwe unumi ekis konik? Noun kewe chon kaeo ra fen feino non ewe teninim pwe repwe kamo mongo. ewe fefin a ponueni, en emon re Sus ika Jews, nge ngang emon fin Samaria. Ifa usun, ka tongeni tingor ngeniei unumom konik? Ekkewe chon Sus rese a ekkewe kap me sepi non Samaria ra, oh, sorry, chon Samaria ra a, ika, ekkea. Jises a ponueni, ika kepwe chok sinei minne Kot epwe fang ngonuk, o io ei mi tingorek kopwe aunu konik, kopwe chok tingorei iwe epwe ngonuk ewe konikin manau. Wokisin 11, iwe ewe fefin a ura, maing, ese wor pwekit rem. Nge ewe ito men anonnon, iwe kepwe angei me ia na konikin manau? Am we newo Jakob a ngenikem ei ito. I me noun kewe at me noun kewe man meinisin ra un seni. Ka ekieki pwe ka nap seni Jakob? Jises a ponueni, ion epwe un seni ei konik epwe kaka sefan. Wokisin 14, nge ion epwe un seni ewe konik upwe ngeni, iwe esap chiwen tongeni kaka sefan. Ewe konik upwe ngeni epwe usun chok konik mi puacheta non netipan. Iwe, epwe ngeni i ewe konikin manau, pwe epwe manau feinfeino. Ewe fefin a ura, maing, kopwe chok ngeniei na konik, na sokkun konik, iwe usap chiwen kaka sefan, are usap chiwen niwinto etit konik ikei. Jises a apasa ngeni ewe fefin, kopwe feino o kori punuom we, iwe oua niwin sefanito. Ewe fefin a ponueni, ese wor punuei. Jises a pwan ponueni, mei puk rem, nupwen ka apasa ese wor punuom. Ka fen punueni nimmon mwan, nge ewe mwan ka nom ren iei esap wesetan punuom. Mei pung om kapas. 19 wokisin, iwe, ewe fefin a ura, maing, ua sinei pwe en emon soufos. Ai kewe newo chon Samaria ra pin ngeni Kot won ei chuk. Nge ami chon Jus oua ura pwe Jerusalem ina chok ena neni aramas repwe pin ngeni Kot ie. Wokisin 21. Chommong ekkei wokisin, ua met. Jises a apasa ngeni ewe fefin, neminnan, kopwe chok nukuei pwe eu fansoun epwe feito nupwen aramas resap chiwen pin ngeni ewe Sam won ei chuk are non Jerusalem. Ami chon Samaria ouse fokkun sinei io oua pin ngeni. Nge am chon Jus am aua sinei io am aua pin ngeni. Pun manau a feito seni ekkewe chon Jus. Ewe fansoun 17, oh, sorry. Wokisin 23. Wokisin 23 era, ewe fansoun epwe feito, nge iei a fen wareto, Pwe aramas repwe pin ngeni ewe Sam non ennet o pwan ren manamanen ewe Ngunun Kot. Pun iei usun met ewe Sam a mochen sipwe pin ngeni. Kot emon Ngun. Iwe seni manamanen Ngunun we, aramas mi tongeni pin ngeni non ennet. 25. Ewe fefin a apasa ngeni Jises, ua sinei pwe ewe Mesaia epwe wareto. Nge nupwen epwe wareto, epwe pwar ngenikich mettoch meinisin. Jises a ponueni, ngang i, ei ua kakapas ngonuk. Non chok ewe atun noun Jises kewe chon kaeo ra niwin sefanito, o ra fokkun mairu nupwen ra kuna pwe Jises a kakapas ngeni emon fefin. Nge ese wor emon me neir eisini ewe fefin, met ka mochen? Are eisini Jises, pwata ka kapas ngeni ei fefin? Iwe ewe fefin a nikitatiw an we ruemon konik. So we'll stop at 26. 26, we'll stop there. Okay. Oh, I went beyond. So, okay. Okay, let me find my, okay. So, obviously, we wanted to read the story. It's something you've heard about, right? It's the Samaritan woman. It's one that we've heard so many times, but I wanted to get you familiar, so anyone who has not heard the story, we're all on the same page. Iwe ekkoch me neich sia rongorong ei poraus, porausen ei fin Samarian Jises a churi pen ewe konik. Nge meni mi wor me neich sisamo rongorong, iwe mei och sipwe kan aporausa pun ion esamo sinei, mei och repwe pwan sinei, pwe sipwe nenne fengen meinisin. So, a little context, right? The Samaritan was someone that the Jews hated. They said, "Hey, you guys are not, you already broke God's commandments. You guys are filthy, dirty, you're unclean, you're not part of the holy Jewish race." Like, that was their mentality, right? 'Cause it was Jews who got married maybe to other nations, right? So it's like saying a Chuukese married a Palauan. And everyone who has the pure Chuukese, they're like, "Hey, no, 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 you're already bad now 'cause you married the Palauan," right? So I can say that 'cause I'm Palauan, so just letting you know, eh? So, this guy. But, yeah, so that was the kind of the mentality with that. Iwe, ekkoch, ika ewe mettoch sipwe mochen sipwe affata nefinach, ewe riri fengen nefinen ekkewe chon Sus me ekkewe chon Samaria. Non ei fansoun, iwe ekkewe chon Sus me ekkewe chon Samaria rese tongeni repwe nonnom fengen. Pokiten me ren ekkewe chon Sus ika ekkewe chon Samaria, ir aramas ir mi nimengau ika aramas tipis, iwe rese tongeni repwe akkasos fengen ika nonnom fengen. So already it was weird that Jesus, a Jew, was coming to talk to a Samaritan. And that's why she says in verse 9, "How is it that you, being a Jew, ask a drink from me, a Samaritan woman?" Iwe nupwen aramas ra fen kuna met ewe a fis, iwe ra fen wor rer ewe mefin ar repwe oput ika fen nou met ewe a fis. Pun ese tufich an emon re Sus epwe nonnom ren emon esap re Sus ika emon re Samaria. Iwe ina pwata non ei wokisin sia anneani nge ewe fefin a ereni Jises, nge pwata ka tingorei kopwe konik seniei nge en emon re Sus nge ngang emon chon Samaria. I'm just highlighting the parts, huh? It is where, as Jesus offers the living water, she says to him, "Give me this water that I may not thirst, not to come here to draw." And Jesus said to her, "Call your husband, come here." He now kinda says, "Hey, okay, I'll do it, but you gotta tell me, bring your husband." And that's when she, oh, go ahead. Iwe, nupwen era Jises a ereni ewe fefin pwe mi wor ei konik ngang mi tongeni fangeno, ei konikin manau. Ion epwe un esap chiwen tongeni kaka seni. Iwe ewe fefin a rongorong iwe a eisini Jises ika ereni Jises, wato ena konik, pun ngang mochen upwe un ena konik, usap chiwen niwinto ren ei ito, ai upwe chiwen etitu nei konik. Iwe nupwen Jises a rong met ewe fefin a ereni, iwe Jises a ereni ewe fefin, kopwe akkom feino, iwe ka panato punuom na. And it's where she tells the truth. She says, "Hey, I have no husband." And he tells her, "You're right. You're telling the truth. You had five other husbands." And it's where she says, "Okay, you must be a prophet. You must be someone sent from God because the fact that you know that." And it's where Jesus explains and says, "Hey, there's gonna be a time where neither the Jews worshiping here or the Samaritans worshiping here, there's gonna be a time where Woman, believe me, the hour is coming when you will neither on this mountain nor in Jerusalem worship the Father. You worship what you do not know. We know what we worship, for salvation is of the Jews. But the hour is coming, and now is, when true worshipers will worship the Father in spirit and in truth. God is spirit, and those who worship him must worship him in spirit and truth. Iwe, soposopota ewe non na wokisin, iwe kich mi kuna Jises a ereni ewe fefin pwe ika ese pin ngeni Kot, iwe sipwe pin ngeni Kot non, era ewe ngun me ennet, in the spirit and truth. Iwe, omusano, omusano, omusano ekis achema pwe a kon totto, era tenenu wero nge, ifa iwe. Nokun emon epwe pwan anisieito. So pretty much it's where, yeah, the whole premise of there's gonna be a time where you're all one. Right, right. Iwe, ewe fefin, i emon chon Samaria, ekkewe chon Samaria re kan pin ngeni Kot me won ekkewe chuk. Nge ekkewe chon Juta ika chon Sus iwe re pin ngeni Kot non ar kewe imwenipin ika non Bethlehem, non ewe imwenipin. Iwe nge Jises a ereni ewe fefin nge epwe war ei fansoun ian ami chon Samaria ousap chiwen pin ngeni Kot won ekkana chuk, ika pwan chon Jerusalem ika chon Jews resap chiwen pin ngeni Kot non ar kewe sinakok ika non Jerusalem. Nge ei fansoun a war. So, ina soposoponon na era nge sipwe pin ngeni Kot non in spirit and in truth. Wewen esap chuen anongonong won neni. Ika ian neni ra nonnom ie. Listen, she already knew about the Christ coming, right? And she says that in verse 25. I know that the Messiah is coming. I know that there is someone who, that Christ, the Messiah, the chosen one, the anointed one, will be the one to redeem us, to save us. And it's when Jesus then tells her, "It's me. I am the one who speaks to you." Iwe era ewe fefin a eisini Jises, ngang mi sinei pun epwe wor emon Messiah epwe war, ewe chon amanau epwe feito pwe epwe angasakem. Iwe Jises a ponueni, ewer, mei pung. Nge ngang, ngang ewe Messiah, ngang ei ua fen war. Now I want you to, this is out of, at least this part in the Bible, I want you to pay attention to this, right? Use mochen oupwe ausening och ngeni met ei Paipen a apasa. You have it where the disciples, they came back and they're, again, because of that racial difference, right? Discrimination. Discrimination. It's because of that, that's why they said, "Why is Jesus talking to her?" Why? They're shocked when they see this. But I want you to see a response that the woman did. Iwe, nennengeni met ei mi fis me non ei wokisin, non Jon sopun 4 wokisin 27, nupwen noun Jises kewe chon kaeo ra niwinsefan, ra kuna Jises nge a mommot o kapas ngeni ewe fin Samaria, iwe ra mwitir me apasa, pwata atenan a fos ngeni ena fefin? Nge met auchea ach sipwe nennengenochu non ei pwinin, sipwe katon ika met en fefin e fori. I want to ask this. This is a quiz, pop question. Iwe, mochen upwe kapas eis ngenikich, usun nge kan ei pop quiz ika en mi chok pop quiz me ese chok, ifa, weitata chok non atun. What was the woman's purpose at the well? Why did she go there? Pwata iwe ewe fefin e nom ren ewe ito? To draw water, to get water. But what does it say in verse 28? Iwe nokun nengeni wokisin 28, met ena a fis non? The woman then left her water pot. The most important thing that she had gone out to get water from, she had left it. Because she didn't care about that. That was not important versus what she had just heard about Jesus. Nengenochu met ei wokisin a apasa. Ewe fefin e feito pun epwe ufuf unuman konik. Ewe mettoch mi wesewesen auchea epwe fori non ewe ran, epwe etiti unuman konik. Nge nupwen Jises a churi ewe fefin me ren ewe konik, ewe fefin a nikitano met ewe e fori nge a mwitir me fori met ewe Jises a ereni. And what did she do? She went to the city. She then told the men, "Hey, come and see a man who told me all these things." What's she doing? She's what? She's sharing, right? She's wanting to invite people. She's telling, "I think I found the Messiah. I think this is him." And that's what happens when you have Jesus, right? we know, for those of you who've already been Christians and where God came into your life and you're on fire. You're like, "Oh man, we're gonna do baptism, we're gonna go house to house, we're gonna do all this, da, da, da," right? You're on fire. And that's exactly what is happening here. It's so important. Remember that mindset, that even her going to get her water, what she thought was the most important thing of that day, is nothing in comparison to her wanting to share to people about the salvation, about how you can truly be saved with Christ, who can give you water that you will not thirst for anymore. Amen, amen. Mwareiti Kot. Met a auchea ach sipwe chechemeni pwe ei fefin a nikitano met ewe a fori. Nge a niwin sefan iwe a aporausa ngeni ion e kuna me won ewe an, ei, ai nuku epwe iei ewe Messiah kich meinisin sia witiwiti. Ei fefin e keran chok churi Jises, iwe a kunnu sefan iwe a aporausa ngeni chiechian, ai nuku ua kuna ewe Chon Amanau. Chommong pwan me neich souneng ika aramas nupwen sia feito ren Kraist, nepoputan non ach manauen souneng, kich pwan ina sokkun ena fefin. Ach sia keran etiwano Kraist iwe mi wor ena, era nge ekkei non netipach, ena desire ach sipwe angang ngeni Kot. Sia fakkun aporausa ngeni aramas ese pwan nifinifin usun ewe Kot sia ngeni manauach. Ika usun Jises Kraist nupwen sia fang ngeni manauach. We were on fire. Kich mi wesewesen pworacho non ach aporausa porausen Jises. I'm gonna ask this. If you find out you have good news, right? Let's say you got a promotion, you got paid, you got a new car, whatever. You have good news. What's your response to that? If you have a good news, what's your response to it? Whether, you know, you got paid, a promotion, or... Oh, iwe, kapas eis ngenikich. Are ika pwe ei murinnon good news e toruk. Ena good news sipwe chok era nge, nom na boss era nge, oh, iei kopwe ne mweteta, kopwe ne emon supervisor, ika kopwe ne emon manager. Iwe, epwe met memefin netipom ika met kopwe era? And this is where I'll ask, what's your response? Do you go home? Met ponuan me reom? Do you go home and just sleep? Not Kopwe no ewe ka mour. Celebrate, okay. Right? So, what else? What do you do? Pwan met? Run around. Tell the family. Tell the family, okay? It's one you cannot keep in, right? It's like for you with spouses or you most likely, I know Tiana bothers me and I'm like, "Oh, I'm so happy." I'm like, "Okay, what are you happy about?" "I cleaned the house and did it." I'm like, "Oh, okay, yeah, I'm glad you're happy." But she can't help it 'cause it's happy. She's happy. She wants to tell. That's how Christianity is. When you have Christ in you, you can't help but wanna just talk and share and go. Amen, amen. Praise the Lord, praise the Lord. Re, epwe ina usun memefin netipach ngeni Jises nupwen sia etiwa non manauach. Sisap tongeni sipwe mochen opano, nge sia chok mochen sipwe share ngeni aramas ese pwan nifinifin, ngeni chiechiach io sia churi. Re, ika chok pwan ani awewe ren punuan, you were the one cleaning the house, or? Tiana. Oh, Tiana. That's why she was happy. She cleaned the house. It was clean. Oh, okay, okay. You know, with three girls, three young girls, and one older big boy that she has to take care of. Like, that's why she got happy. Oh, don't tell, don't tell. Don't, I got, wait, never mind. Ika chok ani example punuan ewe, era punuan ewe ereni pastor, "Ma met nge ua set tawe pwe nimeti was ewe." A tawe ngeni ewe, ra kan, "Met ena ke fori?" "A nimenimochi was ewe." Iwe iei ra kan me awewe ngeni, "Ap me pwe ke kuna, unumon noun nengin, kapas pwan emon at a mwan, nge mi tumunu, nge me osukosuk me pisi, nge mi tongeni tumunu." Ua kan chok ina chok. When you read the rest of the story, these men come and they find out if Jesus is real. And in 39, talks about how the city believed in Jesus because of the word of the woman who testified. And so when the Samaritans come to him, they urged him to stay. Right? It's one where it was a chain effect. Because of her willing to share, the city was able to know about Christ and be saved. Iwe era pokiten netipen ewe fefin. An a tou a aporausa porausen Jises pun a nonnom, a kuna ewe chon amanau. Pokiten ewe fefin, unusen ewe city ra feito, ra churi Jises. I want you to read 42. So, 42, verse 42. Oh, 42. 42. Iwe, sipwe anneani wokisin 42, era: Iwe, ra ureni ewe fefin, iei ai ua nukunuk. Esap pokiten chok minne ka apasa, nge pokiten ai ua pwisin rongorong an kapas. Iwe am aua sinei pwe i wesewesen ewe chon amanau, chon amanauen fonufan. Amen. Remember what they said. Then they said to the woman, "Now we believe not because of what you said, for we ourselves have heard him, and we know that he is indeed the Christ, the Savior of the world." Amen, amen. Eniwini sefani chok met ewe wokisin a apasa. Aua nuku esap pokiten en ka apasa. Ika esap chok pokiten en ka erenikem. Nge pokiten aua pwisin pwan rong seni awan. Iwe aua nuku pun iei ewe chon amanauen fonufan. As a Christian, you go through, it's not always just sunshine, it's not always roses. Many times we feel like we're in the lower end of the valley and we're like, "Lord, where are you?" As a Christian. Manauach souneng, esap iteiten ran era epwe chok tittinioch akkar. Esap pwan iteiten ran sipwe chok nonnounu ewe poun ira mi ningoch itan rose. Are epwe chok kinamwe. Mei wor fansoun ia sipwe kuna manauach nge si nom epin ewe chuk. I want to ask this. When Jesus got tempted by Satan, was it at the start of the 40 days or was it at the end of 40 days? Pwe kapas eis ngenikich. Nupwen Setan a feito pwe epwe otupu Jises, met e otupu Jises nepoputan ewe 40 ran me 40 pwin ika fen nesoponon ewe 40 ran me 40 pwin? Nesoponon, at the end. At the end. Because you're tired, you're hungry, you're worried. You've already gone through this. You're on fire at first, but each day it gets lower and lower. And that's why Satan attacks, because he knows at that moment is when you're at your weakest. But, so notice, 40 days without food. The first thing Satan tempts, "Oh, if you are the Son of Christ, Son of God, change these rocks to be bread." The first temptation, because he's hungry. 40 days without food. Of course you're gonna be, if you had the power and you're hungry, yeah, I could easily just make that bread and I can eat it. Wow. Mei pung. Nesoponon ewe 40 ran me 40 pwin, meni en me ngang, nepoputan ach souneng sia men fokkun pochokun. Nge pokiten a tonong sossot, osukosuk, me riaffou non manauach, iwe sia akkarapakan ngeni nesoponon ewe 40 ran me 40 pwin nge inisich a pwan akkapwangapwang, a pwan akkapwangapwang, a pwan akkapwangapwang. Iwe Setan e kan sani epwe target-ini kich aramas non ewe fansoun kich mi apwangapwang, kich mi busy. Ach ekiek mi mecheres an epwe rukukei pokiten riaffou me weires. Ina pwata a pwan mwareiti Jises nesoponon ewe 40 ran me 40 pwin, pun mi sinei nge Jises a echik. Ua etto an epwe otupu Jises, an epwe atai pinin an ewe echikifen. A ereni nge Jises ewini ekkenan fau ngeni pinawa. Pun mi sinei nge Jises mi tongeni ewini ekkewe fau ngeni pinawa. The Bible says that Satan is like a roaring lion seeking whom he may devour. It's one where he waits until the moment when all of the spiritual high is done, you're not, it's in those dark moments, right? It's when you're at your weakest. It's in those times when we should be going to Christ, but let's be honest, sometimes we choose to do our own way, right? Being honest with you, even I do the same thing. But again, I want to share this, that to bring it back to that whole understanding, it's like, don't lose your faith in Christ. Keep persevering. Keep moving forward. Yes, you've fallen. It's fine. God loves you. Ask Him for forgiveness. Confess to Him. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness, right? So it's one you can step forward in assurance with God. Man, I kinda lost the trend there. So, Satan, roaring lion, yes, finding his times when you're low, going into submit to God, resist the devil, and he shall flee from you. There. Right. That's an easy one. Iwe, Setan e kan attack-inikich non ekkana fansoun sia apwangapwang, busy, ika pekus. Paipen a aiti ngenikich nge Setan mi usun emon naion mi weruwer. Iwe e kan uti ekkana fansoun sia apwangapwang non. Ika meinisin war me angang nge sia pekus nge kich fen song. Ika si fen war me fan nge kich fen song ren emon me non fan e. Mi kina ie Setan a eto. So I'll share this. Kich iwe, met pastor e kan chok pwan share era, ifa, sipwe pwisin wenechar nefinach, pun era i mi pwan pwisin pwan mefi. Ika mi pwan nonnom non. Fan ekkoch nupwen era wor angangen mwichefen, iwe a pita pwan met e mochen fori, iwe a rikino pun a fori met ewe e fori. Iwe a riki seni ewe angangen mwichefen nge sipwe mwareiti Kot pun era, 1 Jon sopun 1 wokisin 9. Nupwen sia nom non tipis, Paipen era nge sipwe chok ngeni Kot, iwe Kot epwe omusano ach tipis. It is at times when God will allow things to happen, because if you choose to follow Him, would have a stronger effect, right? You would learn your lesson versus if He was just to, I'll just say this, in the moment, at that time, it seems like everyone is against you, right? You don't understand. You're like, "Why is this happening to me, Lord?" But it was necessary in order for it to be at a better place where you were stronger in your relationship with God. And I'll share what John says, but I'll let you kind of explain that and then I'll. Ngang upwe sotuni me ekis awewe chumetenan. Ra fan ekkoch, Kot e mut ngenikich sipwe nom non eu neni ika ian non ach manauen souneng, fan iten sipwe fen pochokununo. Ese ennet ika epwe ifa ititochu ren ika emon souneng e struggle ika met eni ua me ore sossot tori iwe, ita ika a nom ia, Kot e mut ngeni epwe nonnom ikena ia fan iten e mochen nge epwe pochokuna an nukunuk, epwe pochokuna nefinan ngeni Kot. So let's look at John. Sipwe nengeni John. So while it appeared that John was needed on the front lines of ministry, it was his banishment that allowed God's intercession to be proven. Remember, he was banished to an island where he was able to write Revelation. Ewer. Yes, yes. If we would think about it, right? Like, "Oh, I'm banished. I can't help the other Christians." But it was because of that banishment we have the book of Revelation. Iwe, nengeni John, ewe a makkei puken Pwarata. Iei ewe John me non Paipen Jises e kor ngeni nge mi achengicheng me ren. Iwe mei ita ururun me ren ekkewe ekkoch aramas nge repwe nengeni John iwe repwe era, ita me iei atei, i epwe nom front line, epwe wisen emwenikich, epwe wisen emweni ach angang. Nge fichino ese nom non ewe angang pwe ia we nom ie, won ewe to itan Patmos. Kot ese wau an epwe front line an epwe emweni ekkewe souneng, nge a watiw non ewe fonu Patmos pwe Kot epwe tongeni nounou me won ewe fonu Patmos. Reading from the Acts of the Apostles, it was at this critical time in history of the church that John was sentenced to banishment. Never had his voice been needed by the church as of now. In other words, they needed to hear what to do, where to go. Wow. Nearly all his former associates in the ministry had suffered martyrdom. In other words, they were killed. They were, whether they be stoned, whether they were crucified, whether they were persecuted, all of his former associates, and we know those were the disciples, had already died. Iwe non uruon souneng non ei fansoun, non ei atun John a no won ewe fonu Patmos, napengeni chienan kewe meinisin noun Jises kewe chon kaeo ra ninnino, ra mano. Ekkewe souneng ese chiwen wor chon emwenir. Iwe ita ururun repwene osukosuku John an epwe etto pwe epwe emwenir. Nge Kot a fen tinano non ei neni ian ekkewe aramas resap anongonong won ika resap rongorong seni, nge ikewe ia Kot a tinano ia Jon, iwe ikena ia Kot a nounou me ia i. The remaining Christians or the remnant of believers were facing fierce opposition, right? They're being persecuted. To all outward appearance, the day was not far distant when enemies of the church of Christ would triumph. In other words, it seemed where it was so far from when they would receive help, or it seemed like it was so close where the enemy was about to just take, where they would be wiped out. Iwe ekkewe souneng non na fansoun, iwe a wesen watte non ir rer, a pwan watte ar osukosuku an emon epwe etto anisir. Oua kan chemeni en memef sia kan mefi en, usun ita nge sia osukosuku an aramasach ika emon epwe anisikich nge kineng nge mi fen toau, ese mo fen kan ngenikich, mei toau. Era ina usun memefin non na fansoun. I want you to see what the underline. But the Lord's hand was moving unseen in the darkness. Mwareiti Kot, era, nge poun Kot, ika an Kot angang, iwe mi mokutukut fetan non ewe fansoun rochopwak. Imagine this from John's perspective, huh? He lost all his colleagues. He's banished. He's thinking about the churches, but he can't even talk to them. On the very outward surface, it looked like there's no hope. But just as we read, the Lord's hand was still moving in the darkness. Sipwe pwisin wakitinong non, sipwe kan era nge noun Jon sus. Ika nge kich Jon, sia sinei nge chiechiach kewe meinisin ra mano. Noun Jises kewe chon kaeo meinisin ra mano. Ekkewe souneng me nip repwene paras. Ina sipwe ne mefi nge kich mi auchea ach sipwe nom ikenan pokiten sipwe chon emwenir. Nge fichino sia fen banish ika ekkewe aramas ra fen nukiano Jon wau won pwan ei fonu, mei fen toau seni ekkewe aramas. Iwe epwene ifan ekiekin? Epwene riaffou, riaffou ren an mochen nonnom ren ekkewe souneng, nge ese sinei pun epwene tou won ewe to, nge usun met ena anneasochis sia anneani, pwe poun Kot mi angang non ewe fansoun rochopwak. Because God, in the providence of God, where John was placed, he got the encouragement he needed by seeing, right, the revelation. He saw what was to come. He saw even more so versus if he was helping on the front lines. That was a special walk. And I kind of want to move just a little bit, but it's where this is what you can at least, I'm hoping, stays on your mind. When what we as humans can see seems dire, in other words, it seems like it's hopeless. Right. God uses unlikely events to bring about a greater revelation of His power and love. When we're introduced to seasons of quiet, the voice of God sounds off with His goodness. It is then we can receive great revelations in intimacy with Him. When it looks like the forces of the enemy will triumph, God pulls through in an unexpected and creative ways through the moving of His Spirit. Iwe, sipwe kan achocho ngeni pwan anneani met ei mi nom asanei. Iwe, era nupwen kich aramas sia mefi nge ese chiwen wor ach epinukunuk, Kot a aea ekkena sokkun fansoun pwe epwe fen pwar ngenikich an manaman me an tong. Nupwen sise rongorong och mettoch, nupwen mongungun Kot mei fanafanano, sise chiwen rongorong. Iwe fen ina non ena fansoun, Kot epwe pwan, ifa, amarano ach fansoun ngeni, era pwan napeno en intimacy and relationship nefinach me Kot, pokiten sia weires, sise chiwen rongorong ngeni. Iwe nge non ena fansoun nge Kot a fen develop-ini ewe relationship nefinach me Kot, are epwe ne fen napeno. Iwe, ena aunungatin. Era nupwen sia nengeni nge napanapan nge an Setan angang epwe ne fen win. Nge nesoponon, me mwen ita sia ekieki nge sipwe ne kuf, Kot a tonong. Kot a tonong iwe a save-inikich meinisin. Go ahead. Moving forward, the most tender regard should be cherished for those whose life interest has been bound up with the work of God. These aged workers have stood faithful and amid storm and trial. They may have infirmities, they may have weaknesses, in other words, they may have their faults, but they still possess talents that qualify them to stand in their place in God's cause. Though worn and unable to bear the heavier burdens that younger men can and should carry, the counsel that they give is one of the highest value. They may have made mistakes, but from their failures they have learned to avoid errors, dangers, and are there not therefore competent to give wise counsel. So this is for those that have been in the church, those that have had their battle, their scars. They speak words of wisdom. So this is where I'll say, for you younger people, I know sometimes it's hard with the older generation saying something, but they speak because they already experienced it. So they know, they try to make sure you don't make the mistakes. Granted, yes, sometimes you would think that the older generation can be mature sometimes, but it's one, I'm just saying, just give them benefit of doubt, right? Because what they say does have some weight to it. Some gold in it. Yeah. Iwe, akkaewin ngenikich young people. As, wait, ua pwan era ngenikich, usun ita nge pachenong chok non. Ngeni young people. Mei och sipwe ausening ngeni ekkan ra kan mungono senikich. Pokiten mei wor tipachem me mirit non met re erenikich. Mei pung pwe resap meinisin ion ra mungono epwe och met re erenikich, ika pwan murinno met sipwe rongorong seni. Ika met? Pwe resap meinisin, usun met ewe era, mei chok wor, mei wor met mi murinno repwe tongeni aiti ngenikich usun manau. I'll say this before I read this, but that doesn't mean for you on the wiser, older side, doesn't mean that it gives you the authority to act in ways that you gotta be teaching, you gotta be molding them, discipling the kids, so that, or not kids, but the younger, whether you're a new believer in the church or whether it really is the young people. Teach them. Don't just be like scolding them, spanking them, and saying, "Why don't you learn?" Teach them. Guide them. Wow. Why you and Matt talk about spanking? Because I think of my grandma, that's why I like them so. Iwe, esap ita pokiten sia watte, ika sia mungono, iwe ita sipwene ach authority ika ach pung ika ach tipachem ach sipwene nemenemengaw won ekkewe kukkun fach. Nge sipwe fen aea ach mirit me emweni ekkewe kukkun fach. Pun ir ekkewe repwe marita iwe repwe pwan emweni ei angangen Kot. Iwe, ika chok pwan era ren, ifa, sisap iwe sokkun ren. Sia kuna nge ra fori ngaw, sia pwan mwittir me awater. Nge sipwe anisir pwe repwe mamarino. So I'm gonna go a little faster, okay? So go ahead, go ahead. What can you get? Every generation, whether you're old or whether you're young, every generation has a part to play in the family of God. Though their roles may change, their important remains. Era non generation meinisin, mei wor wiser non ei me ei generation. Era ina we ika wiser epwe ne sokkono non fansoun me fansoun, nge ir mei chiwen chok auchea. Auchear mei chiwen chok namot. In other words, I wanna highlight, their importance remains. The young people are important. The old people are important. But they do different things. Doesn't change their importance. Kinisou mwareiti Kot. Praise the Lord. Iwe era ese nifinifin ika we ka mukono, ka watte, en mi auchea. Ika we en emon serafo, en mi auchea. Ika we en emon semirit, en mi chok pwan auchea. Ese pwan nifinifin ika ka marino seni eu kinikin ngeni eu kinikin, en mi chok pwan auchea. I'm gonna summarize number 2. Epwe chok menapei, sipwe chok menapei nampa 2. just like how you know what kind of fish comes out based on the moon, like, you know, the seasons of, okay, this is when we should go fishing. Just like how you can tell the different seasons from that. When we go through new seasons, right? People leave or new people come in for the church. We can expect that God will move in unique ways. And I say that because, like, okay, you look and you're like, "Oh, where's this person? Why aren't they here?" Da, da, da. God can still work in that. Amen. Amen. Mwareiti Kot. Iwe, kich mi kan sinei, inet atun sipwe no attau, ika inet atun sipwe no neset. Ningefon, maram ika inet atun a nuaoch won matau. Sia chok kan pwan apasa ekkei pun mei wor fansoun inet Kot epwe kokkori emon an epwe neno. Nge ika pun ra no senikich, emon me emon kich sisap nuokus ika sisap tipemwaramwar. Pun ina we ika Kot a korano ekkoch pwe repwe ne su senikich. Nge Kot mei chok tufichin an epwe pwisin emwenikich meinisin. And lastly, young people, let's not reject the counsel of those older than us. Iwe ngenikich, ngenikemi young people, serafo, sipwe anneasochis mi anamota aurour seni ekkewe ra mukuno senikich. So this is when I first came, got employed. A lot of these are my colleagues, right? That's when you have it where among these, I know of some that are no longer here. You have Pastor Gallon way over there, right? So he's, obviously he is resting, but a lot of these, they've either gone to other churches, they've retired, or they're no longer, you know, I know some have kinda, they're still searching. They went through their ways. Again, God can still work in whatever. Me non ei sasing, ina pwe neta, napengeni chienei kinan, iwe me ra pwan watte seni. Ekkoch me neir, rese chiwen nom rech pokiten ra no ngeni fonuer. Ka niwiniti nenier. Ekkoch me neir ra mano senikich. Ekkoch ra su seni neniach. Iwe, me ikeia, sia kan chok pwan share ach experience usun ach angang ngeni Kot. Nge ina we ika aramas repwe su senikich ika Kot epwe korano ekis. Nge sisap chok apwangapwang netipach ika sisap tipemwaramwar, pwe Kot mi pwan emwenikich chok. At that time, I'm still in Marshall Islands. Pastor Masik is the only one here on Guam. Pastor Cunha is the one who is still in Palau at Koror Church. Pastor Quinciano is still at the Airai Church in Palau. Pastor Mar is also doing the Ngesar Aimeliik Peleliu Filipino Church in Palau. So this was pretty much the Palauan pastors. But now, Pastor Masik is here. Pastor Mar is now here from Anagwaisa and Northern. I'm here, but I'm in Agana Heights. Where you're coming back. And the other two have left. So I'm saying this because it's where, again, we all have our roles. We all are important in the church. And even if some leave or some come or what, God is still at work. He can still use even the, if he could use 12 to spread the gospel, how much more so can he use you guys and me and Amen. Amen. Mwareiti Kot. Iwe me non ei sasing sia kuna, sasing me chienei kan meinisin. Sipwe era nge iei ami group seni Palau, meinisin ai pastor, ai akkangang non fonuen Palau. Iwe, ikenai, ngang ua nom Guam, Pastor Misik a pwan nom Guam, Pastor Mar a pwan nom Guam, napengeni kem aua nom Guam. Kot a amwokutukem seni eu neni ngeni pwan eu neni. Kot a pwan amwokutu ekkoch chienei kan ngeni pwan ekkoch neni. Nge ei point sipwe chen wati nefinach. Pwe Kot ina epwe amwokutu ekkoch aramas senikich. Ika meni amwokutu emon, ika ruemon, ika fitemon seni nefinach. Nge sisap tipemwaramwar. Pwe Kot mi tongeni epwe emwenikich pwan nounoukich. Ika Kot e tongeni nounou ekkewe 12 chon kaeo an epwe atoura an ewe kapas, Kot mi pwan tongeni nounoukich an epwe pwan nounoukich chon angang. The Bible encourages us, "Be strong, courageous, for the Lord is with us." Paipen a wesewesen apochokuna ngenikich pwe sipwe fokkun epinukunukoch, sipwe pochokun, sisap tipemwaramwar pwe Kot mi nonnom rech. We are reminded not to be afraid or discouraged, but to trust in God's presence and strength. Kot a achema ngenikich pwe sipwe fokkun, pwe sisap tipemwaramwar ika sisap nuokus. Nge sipwe fokkun epinukunuku i non an pochokun pwan. We are called to wait for the Lord, stand firm in our faith, be on our guard. Kot a kokkorikich pwe sipwe witiwiti, sipwe nikitu ngeni, sipwe uta pochokun non ach nukunuk non i, iwe sipwe pwan fokkun monno fichita fansoun meinisin. I'm going to just say some verses. And if you want them, I'll give it to Elder Maverick where he can give you guys. Joshua 1:9, be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. I'm going to skip. Josua sopun 1 wokisin 9, Kot a achema ngenikich pwe sipwe pochokun, tipepwora, sisap nuokus. Go ahead. Psalms 27:14, wait for the Lord, be strong, take heart, wait for the Lord. Konfen sopun 27, a apasa nge sipwe witiwiti won ewe Samon. Isaiah 41:10, do not fear, for I am with you. Do not be dismayed. I am your God. Aisea 41 wokisin 10, Paipen a pwan aiti ngenikich sisap nuokus pun ngang om Kot, ngang mi nonnom reom. Be on your guard, stand firm in the faith, be courageous. 1 Corinthians 16:13. Kopwe fokkun moneta me pochokun fansoun meinisin. Again, Deuteronomy 31:6, be strong, courageous, do not be afraid. The Bible gives us hope and encouragement. Non unusen ewe Paipen, kich mi kuna an Kot apochokunakich me pusekichino pwe sisap nuokus, sisap apwangapwang, nge sipwe pochokun. But also God says he will comfort his church. Nge Kot mi pwan pwon ngenikich pwe i epwe fokkun ekinamwei ika apochokuna an we mwichefen. Isaiah 51, verse 3 says, the Lord comforts Zion. Aisea sopun 51 wokisin 3 era ewe Samon i a ekinamwei ika apochokuna Zion. His comfort reaches all of the waste places. Era an Kot kinamwe iwe a tori meinisin, meinisin. God's comfort is able to transform wilderness to be like Eden. So a desert place, it becomes full, it becomes lush, it becomes alive again. Era an Kot umoumoch iwe a tongeni ewini eu fonu pon ngeni eu nenien ira mi wesewesen murinno. God comforts, offers us all joy and gladness. An Kot kinamwe iwe epwe ngenikich ach pwapwa. So will you accept God's comfort today? Iwe met, en mi mochen kopwe etiwa an Kot kokko ika an Kot ena kinamwe ngonuk ikenai? A reminder, our troubles are temporary. Chechemeni pun ach osukosuk fonufan esap nom feinfeino chok pun eu chok temporary. We fix our eyes on not what is seen, but what is unseen, since what is seen is temporary. Sisap afata mesach won met kich mi kuna, nge sipwe afata mesach won met ewe sise tongeni kuna. Pun mettoch kich mi kuna, meinisin mi chok temporary. But what is unseen is eternal. Nge met kich sise tongeni kuna, awewe chok ren Jises ika Kot, ir ekkewe ir mi manau feinfeino chok. If you're feeling broken or condemned, if our hearts condemn us, we know that God is greater than our hearts and He knows everything. Ika pwe ka mefi an aramas apunguk me judge-inuk, ika condemn-inuk, ika pwisin netipom a condemn-inuk, chechemeni pun an Kot echenuk, me an Kot tongek a nap seni met ena netipom a pwisin otupu ngonuk. And there is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Chechemeni pun ese wor kapung emon mi nuku Kot epwe tonong non. Ese wor kapung fan iten ir ekkewe ra nuku Kot. I'm going to summarize it and I'll come to this, okay? But pretty much in Acts of the Apostles, page 490, it's where Paul again is in prison. He's already been stoned, he's been all these things, and he's in prison again. Iwe, upwe chok menapei porausen Paul ei a nom non kanapus. But it was, and this is what it says, it was in these hard times, in these trying times, that Paul's heart was cheered up by the frequent visits from Onesiphorus. So because of someone coming and just interacting with him, giving him words of encouragement, because of that, Paul's heart was cheered by the frequent visits. Amen, amen. Chechemeni pun Paul emon aramas mi tou tonong non nenien fotek pokiten an ewe angang ngeni Kot. Nge era a tou tonong non ekkei nenien fotek, Iwe fen non ekkei nenien fotek, fen ikena ia we Paul a pwan kuna an ngas me iei ika chip. Aramas ra feito, ra fisiti, iwe ra pwan echipa netipa ren kapasen Kot. So what can we take away as a Christian, right? Just like the woman who has the truth, either you can cause people to, I guess this is what I'll say, you could cause people either to live a life unto life or a death unto death. Usun ewe fefin ren ewe ito. Met en me ngang sipwe finata pwe sipwe fori? Sipwe pwan usun ewe fefin mi no aporausa porausen Jises, pwe a emwenato aramas ngeni Jises. Ika sipwe fen emweni aramas ar repwe fen no ngeni mano. Ren met sokkun manau kich sia pomweni. Met fofforun ika mokutukutun souneng. Pwe met sia pomweni iwe ina met aramas repwe atona repwe kuna. Iwe, ika repwe metek ren ach foffor, och ena repwe fen pwan sou ngenikich iwe ra mochikich non netiper. Iwe, sise fen emwenir ngeni manau mi murinno, nge sia fen emwenir ngeni manau mi ngau. Again, you can either be helping in someone seeing God's love, or you can be hindering that expression of God's love. That's number one. And then En mi tongeni kopwe anisi ewe aramas an a kunok, iwe a kuna ewe chenin Kot non en, ika aramas repwe attonok, iwe rese fen kuna ewe chenin Kot me non en. So here's what I'll say. Iei met sipwe apasa. Those who are under fire of accusations or perilous speaking truth over their lives. Ika ka kuna emon chienom souneng, ika emon pwium souneng, ion mi nom fan riaffou, pokiten aramas ra chok esita, eitengawa, iwe en wisom, kopwe wisen uplift-ini ena aramas. Encourage-ini. Don't let the fear of being wrong stop you from treating others right. Kosap mut ngeni om ekiekin nuokus, ika nge aramas re kun ngonuk ra era nge, watte ena ika nemon na mi mwan, ar repwe oukono om kopwe fori met mi pung ika met mi murinno ngeni aramas. Wewen ika non ei kapas, sisap mut ngeni an aramas ekiek epwe auono kich ach sipwe fori an Kot angang. And this is where I'm ending. These are the last two slides. Iwe, kei soponon ach afanafan non ei pwinin. In all of this, when I said that you have an influence, right? I never mentioned pastors. Yes, pastors have, and deacons and elders, yes, they have, but I'm talking about you as a church member, you as a Christian, you as an individual. Just like how the woman was able to minister and share. Amen. She didn't have a theology degree. She wasn't a pastor. Amen. She was still able to win souls. It's the same with you. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Non ei afanafan non ei pwinin, ach sia kapasen are epwe wor ach influence ika ach angang ngeni aramas. Iwe esap mo fan ewe porong ai upwe apasa nge ewe pastor ika ewe deacon ika ewe fin anisi ika ewe elder ika ewe soupetek. Ngang fosun souneng. Ami souneng. Ewe fefin ese pwan wor wisan. Ewe fefin ese pwan wor noun degree non pekin theology. Esap pwan ewe pastor. Nge ewe fefin nupwen Kraist a fos ngeni, iwe a no, iwe a pwan panato era eu unusen eu city ngeni Kraist. Wisom. In this quote, it says, "God calls upon his faithful ones who believe in him to talk courage to those who are unbelieving and hopeless. Turn to the Lord, ye prisoners of hope. Seek strength from God, the living God. Show an unwavering, humble faith in his power and his willingness to save. And when in faith we take hold of his strength, he will change, wonderfully change, even the most hopeless, discouraging outlook." Wow. Praise the Lord. Sipwe chok sotuni me menapei met ei. Era Kot mei wesewesen tongeni epwe nounou ekkewe ir mi nikitu ngeni, ekkewe resap nuokus. Kot mi tongeni epwe nounou ir ar repwe tongeni ekkesiwini me ewini emon aramas mi wesewesen nom, sipwe era nge epin, episousounan riaffou ika weires ika souneng. Mei tongeni an epwe nounou ena aramas an epwe ekkesiwini manauen aramas. Iwe, kosap discouraged ika kosap epinukunukungau, pwe Kot mei tongeni epwe nounou en. I know that Pastor Tenario kind of did a sermon, I believe, with maybe showing this video. Somewhat. Okay. So pretty much what happens is Olympian, he's running and he's in the lead, but it's where he gets injured. I think his hamstring snaps or something. And so he's then kind of just, you know, he kind of falls down and he's already crying because he lost. This is the Olympics. So he already lost and he's crying, but he then gets up, right? And he's still trying to run and he kind of falls down. And you see this man in white shirt running to come and help his son. It was the dad. And the dad is there, and people are, instead of, he gets his son, and the son wants to finish the race. Despite him snapping his hamstring, he still wants to make sure he reaches that finish line. And so the dad's holding him. And all these people are coming to try to help, and he's like, "No, get away, get away." Like, it's only the father and the son. Amen, amen. And the father is helping him all the way until he reaches the finish line. Ai nuku sipwe chechemeni ei poraus pun Pastor Tenorio mi pin aporausa ngeni ika pwar ngenikich. Porausen ewe anuon e fiti an ewe sa me non eu Olympic. Iwe a mu an kan muscle. Iwe sia sinei pun ese chiwen tongeni epwe awesi ewe sa. Iwe nge nupwen ekkewe aramas ra kattona ewe chon sa me non ewe Olympic, iwe ewe mwan a pwata, a uta iwe a achocho me, achocho ngeni pwe epwe awesi ewe kitir. Achocho ngeni chok me sano. Ina mo ika esap chiwen nampa 1, nge a chok mochen pwe epwe awesi ewe kitir. Saman ewe a nennenong a tongei noun we. Iwe a sanong, iwe a turufi noun we, tonong fan poun, chunata noun we, iwe ir me ruemon ra sa. Ra sa won ewe kuranto. Ekkoch aramas ra sano pwe repwe anisi ewe mwan ika ewe anuon an epwe awesi an ewe sa. Nge ewe nau ra poponir meinisin. Ina chok, o kiniseniei. An semei iei aninnis ngeniei mi naf. Iwe ewe sam a anisi noun we seni ikewe ia e turufi me ia, tour ngeni ewe finishing line, awesano ewe kitir. I have fought the good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Henceforth, there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day. And not to me only, but unto all them also that love his appearing. En wokisin non 2 Timoti sopun 4, wokisin 7 ngeni 8, upwe chok monnapei pwe napengeni ngenikich sia fen rongorong. You know, Paul a apasa, nge ua fen awesi ewe kitir. Ua pwan awesi ewe fiu. Nge met ei ua fori iei ua chok witiwiti winnei we ai upwe angei. Nepoputan ei afanafan iwe sia rong usun ekkewe porausen ekkewe unumon mwan. Ua chok mochen wanong ei pun iei wewen an aporausa ngenikich porausen ekkewe unumon mwan. Usun ei wokisin a erenikich nge Paulus a awesi ewe kitir non an tottomurar, pun a tonong non sokkopaten riaffou, kanapus, weires, neran me nepwin. Nge Paulus ese fangeta, mei chok akkachocho chok. Usun chok pwan ewe unumon mwan non ewe poraus. A wor cha, a wor riaffou, nge ese fangeta, akkachochono chok, akkachochono chok. I know some of you are tired. I know some of you are weary. And I'm not talking about the physical right now. So if you're sleepy, I'm sorry, that's me. But spiritually, I know you're tired. Iwe, ka chok pwan omusomus ngenikich pun mei pung epwe wor me neich sipwe chipwang. Ika epwe wor me neich non ach manauen ngun meni sipwe pekus ren ei an sia fefetan won. For some of you, you feel you're too busy. Or for some of you, maybe you've been doing things at the church and whether you're seeing people not engaged or whether people leave or even in your walk, everything's going wrong. You see all, again, you're seeing all the things that are going wrong and you're wondering what's happening. You've been keeping the faith. Iwe ren ekkoch me neich, meni sipwe ne mefi, mwa met Kot, met ei a fis. Pwata usun ese wor me nein chiechi ekkei souneng repwe pwan pochokun fan itom. Pwata a fis ekkei. Pwata a fis ngenikem ekkan. Meni epwe wor me neich epwe kan mefi ei sokkun. Pwata usun ese fen wor namoten meni sipwe era ach fen fan ika ach fori ekkei mokutukut. For some of you, even maybe tonight, or it felt like such a struggle to come here. Maybe there were so many things that, even yourself, you're like, why, maybe I'll go next time, or tomorrow, or maybe even then you're like, I'm only going because someone brought me here. Whatever the reason. Ekkoch me neich, meni fen eu struggle ach sipwe tiketo ikei. Aisap sinei ika met popun. Meni epwe pokiten ua, ika meni pokiten nanei ua no, ika non ewe imw ran a no, nge ikenai ika keran finata, we, ngang upwene no, mi wor met ena, echiwok ika peseu, om kopwe tiketo ikei. Iwe met chok popun me wewen om touruto ikei. There's a reason you were here versus anywhere else. So, and I don't know who, but there's whatever was said, whatever, whoever, God was talking to you. And I'm saying that because it's where, again, we're not holding you in prison. You guys can go wherever. But you guys are here. So it's where I admit, I'm a sinner. Yes, I struggle. Even in my walk, there have been times, even as a pastor, I'm like, Lord, I'm tired. I want to go home. I'm tired, Lord. I don't know where you are, but I can say that Amen, amen. There is strength in God. And I'll wrap it up. And then Amen. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Non ei pwinin, am nonnom non ei pwinin, pokiten mei wor emon e monakoto ikei. Am nom ikei non ei pwinin, esap pwisin pokiten am mochen. Nge tipen emon ngonuk. En mi tongeni kopwe finata pun ngang ua pekus, ua keran chok sar me angang. Ua keran chok war me dropini met ekkan. Nge non ei pwinin, emon e korukoto ikeia. Just like the three guys in the start of the sermon, that one who was beaten, who was bleeding. Yes, you're bleeding right now. You have blood on you. You're covered in blood. It's been hard. But it's not your blood that's covering you. It's the blood of Jesus Christ. Amen. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Usun ekkewe unumon mwan sia kapas non nepoputan ach afanafan. Ewe unumon a fefetan, a cha unusen inisin, a kaforuno ren cha. Ra feiengau, feiengau nour kewe oris, pwan inisir pwan feiengau. Nge ewe unumon a touruno, nge a tour nge unusen inisin mi kafor ren cha. Nge pwan ien met popun ewe unumon a kafor ren cha? Pun ewe cha e ponuono unusen inisin ewe emon e tongeni tour ngeni ewe epek. Esap pwisin chan ewe ponuono inisin ewe unumon ika inisin ewe mwan. Pun ewe chan Jises Kraist ewe a ponuono inisin ewe unumon mwan. Ina pwata a tufichin an epwe tour ngeni an ewe epwe feino. The decision's up to you tonight. Will you continue going your way, going away, or will you take that journey with Christ? It's always up to you. Ei pun finata non ei pwinin a nonnom reom. Ika kopwe finata pwe kopwe soposopono non ena an ka turunong non, ika ka feino non. Ika kopwe finata om kopwe ne uta, iwe ka tapweno mwirin Jises. Sopweno me feino mwirin Kraist. But I pray that, just like the Samaritan, right, where she couldn't help, she wanted to tell, she didn't care what people thought. She wanted to tell as many people about Jesus Christ because she had that relationship. She already got to know the Savior. It was more important than the water that she thought was the most important thing that day. Wesewesen ach iotek pun met ka finata non ei pwinin, ika emon me emon kich, iwe sipwe usun ewe fin Samaria. A feito pwe epwe etiti lupwen konik. Ewe mettoch mi auchea a feito fan asengesin pun epwe ka konik ika epwe kuttu lupwen konik. Nge nupwen Jises a churi me pen ewe konik, ewe fefin a nikitano mettoch meinisin e fori fan iten Kraist, a kunusefan, iwe a angang fan iten Kot. And I pray that Christ becomes to you the most important thing, just like how it did for that woman. Ua wesewesen iotek pun Kraist non manauom non ei pwinin ika non ei fansoun, netipach epwe usun ewe fefin, sipwene nikitano mettoch kewe, nge sipwene apasa nge Kraist, en ka wesewesen auchea non manauei. En ka auchea, upwene nikitano met ekkan mi auchea ngeniei, en kopwe ne nap non manauei. So if it's your desire tonight where you say, "Lord, look, I've fallen, I've messed up, I've done wrong, I want to get closer to you." If that's your desire, please stand as we pray. Ngang upwene wau ei kokko ngeni emon me emon. And this is where I'll say, don't feel forced. If it's where you want to stay sitting, that's fine. That's really, you're not being judged or anything. If you want to still sit down, that's fine. Iwe, ika en mi pochokun ne uta, en mi tongeni kopwe uta. Ika kose, en mi chok tongeni kopwe mommot. But let this be just a moment with you and God as we pray. Mut ngeni ei fansoun epwe chok ei fansoun nefinom ngeni Kot. Uta, om kopwe fang ngeni Kot manauom non ei pwinin, mut ngeni Kraist epwe nemeni. Father God Almighty, Lord, at this moment, Father, you see the bowed heads, Lord, and you know our hearts, oh Lord. Father, all of us here, we admit that we are sinners. Lord, we know that we've done wrong, whether it be things that we have done recently, whether it be things that we're still struggling with. Lord, you already know these. And Father, we ask for forgiveness, oh Lord. Father, we know that you know we're struggling. You know that at times we focus on so many other things besides you. And so, Father God, I pray for your intercession on each and every single person here, Lord. Let it be where, Lord, that they're able to make a decision for you. Not because of me, not because of Elder Maverick or the church, but because they truly want to have a relationship with you. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Father God Almighty, continue to be the God who loves, and that's who you are, for you are love. Amen. I lift up everyone here before you. Again, be the God of the Agate Chuukese Church. Amen. Bless them and be their God, O Lord. This is our prayer. In Jesus Christ's name, amen. Amen. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Sipwe kapwan tingor sipwe uta fengen, sipwe chiechi fengen won ach konu soponon.